Ideas for Life. Мегафон. Будущее зависит от тебя. Проверено. Мегафон. Да. Мегафон. И России. Мегафон. Твоя связь со спортом. СМС у линейки тарифов. Мегафон. Все включено. На рекордных скоростях мегафона. По-настоящему рядом. Мегафон. Мегафон. По-настоящему рядом. Мегафон. По-настоящему рядом. Трудно интернетом от мегафона. Thank you.
Мегафон по-настоящему рядом. Contratar desde el más 25% de descuento en las llamadas desde tu móvil, aún mejor. Aprovecha esta oportunidad única y contrátalo ya. Movistar, compartida en la vida es más. De esta liga, por 12 euros al mes con Movistar Fusión. Y vístelo con los colores de tu equipo. Ven a nuestras tiendas. Thank you.
This is the Homebox Office Television Network. Thank you.
Лайф, номер один для смартфонів. Лайф – все під кінчає майбутнє.